Dobrze, kochani, wiemy, zdrowie Państwa. I otuchy brawami, gorące brawa! Przenosimy się na parkiet tańca z gwiazdami, a w roli głównej, kochani, nasza para młoda. A oto ich pierwszy taniec. Ja tylko dodam, że pierwszy taniec będzie zaśpiewany przez brata pani młodej. Gorące brawa! Pierwszy taniec pary młodej. Pani, gorące brawa należą się parze młodej, jak również bratu pani młodej. Gorące brawa! Wszystkiego najlepszego, słodka siostro, żeby tam Rafał się opiekował tobą. Dobra, kochani, słuchajcie, wieczór taneczny mamy rozpoczęty. Ja zapraszam wszystkich gości na parkiet, zapraszam do zabawy.